Teşekkür ederim. Ana esas herkesin hatırında kalır. İbadetlerini yap. Namazlarına. Ne oldu sana oğlum? Düştüm yataktan sonra elim kırıldı. Elin mi kırıldı? Hı hı. Onu daha bilmiyoruz. Benim oğlum çok uslu duruyor. Aferin benim oğluma. Anne şimdi nereye atacağız? Altı takacağız alçı. Çok havalı olacaksın. Yavrum ne oldu eline? Kolunu kırdı. Ana, ay benim tatlım. Düştün mü? Ya ranzadan düştü. Hani ablaların nerede? Evde. Hiç hoşuna gitmez bu Ubeydullah. Tamam, temizleriz. Bitkiler mevsimi gelince tekrar yaprak açar. Doğru mu? Tekrar.
Ve Zanyaf'ın üstüne geldi. Evet. Selamünaleyküm. Teknik bir sorun yaşadım ben. Kusura bakmayın. Tamam, o zaman başlayalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizi hakikatle var eden, varlığından haberdar eden, bize ruhundan üfleyen, emaneti yükleyen, hilafeti, kulluk bilincini bahşeden, kalemle yazmayı öğreten, celal, cemal ve kemal sahibi Allah'a hamd ederim. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vardike mesnetardu e'udhu bike min şerri ma senardu.